Yatulukiranso program ya kufukula mbiri pano pa wireless komanso kanema wa Mzati. Ine langa dzina ndi Evans Matola amene ndi mkonzi komanso muulusi wa program imeneyi. Ndipo sabata ino amene ali pa kamera ndi John Somera komanso akuthandizana ndi Chifuniro Dickson. Sindili ndekha mu program imeneyi, ndili ndi John Gunde. Ndikulandireni mu sabata ina mu program inaso. Zima kwambiri bwana. Moyo kwenda bwana. Umoyo kuyenda pang'ono bwana. Tiyamikire. Zima kwambiri. Tinakamba kuti matupi ali kunjamba Freedom Park. Makamera ali kunjamba Freedom Park. Pamalo pamene 1989 mwezi wa Mei pamene panachitika misa mu mpingo wa Katolika, ndipo amene atsogolera misa imeneyi anali malemu Papa Yohane Paulo wachiwiri. Mei wake ndi amene tujambulayo. Mwezi wake ndi umenewo. Pano pamene tili pano. Malemu Papa John Paul wachiwiri anachitira misa yake pati. Anapangira misa pano. Kuchoka ku Vatican. Kubwera ku Malawi. Ndipo mu mbiri ya dziko lonse lapansi, mu mbiri ya dziko la Malawi. Tikhozoona kuti kaka nkoyamba ndi Papa yekhayo amene anabwera kuno ku Malawi. Komanso sikawiri mapapa kuwaona kuti akubwera kuno ku Africa. Mwina tiona papa amene angosankhidwa kumene. Papa Rio 14. Mwina akhoza kufika ku Africa kuno. Koma Pope John Paul anafika malo ake pano pamene anapangitsa misa yake mwezi wa May, that is in 1989. Ndekuti kufika pano 2025 ifamza titabweranso kusadalisika pati pompano. Ndithu. Ndi program imene ya kufukula mbiri. Zona. Tili ku Russia. Ku Russia takamba kuti Vladimir Lenin watawa mdziwa Pino Swaziland ku Switzerland atandi bandula uyu kona ndi phakuno Nicholas wavuta zinaenda bwanji zimene zijazo zinapangitsa kuna kuti chipani cha Social Democratic Party adaganiza kuti chipani ichi bwanji chifukwa chakusamvana chipani ichi chidagawika pawiri. Ndipo kunalibenso chipani chochidwa kuti Social Democratic Party. Mbali ina anasankha kuti chipani icho chikhala Bolsheviks, ndipo chipani china chinkachidwa kuti Mensheviks. Pamene Vladimir Lenin ndi anthu ena support yawo ina akhala ku gulu limene lochidwa kuti the Bolsheviks. Koma chifukwa china kuti mavuto a mdziko la Russia anali anthu akuvutikabe akumva kuwawa. Zilafika saizona kuti ngakhale chakudya chimene chinayamba kusowa. Ndipo pansi pa ulamuliro wa Tsar Nicholas. Ndipo chakudya kusowa kwa chakudya zilafika saizona kuti anthu akagule chakudya zimachitika ngati mmene nthawi zina kuno zichitikira kuna kuti Wadimark amafika saizona kuti simungathenso kugula 50 kg 2000 kwa mwina njala ya 2000 kumene kumabwera nthawi ya Bagira mabweresa mapaki aku Kenya ufa wa Kenya amatufa wa Kenya wa yero njala imene jayo Wadimark simaloledwa kugula 50 kg. Ndipo mukuchita kupita kutali Wadimark it's every year nankhani ya food rationing imachitika chaka chilichonse. Ndipo panopo pamene munthu akhoza kuloledwa kugula 50 kg kwa muone zikozofika zikangofika somewhere in kungofika November December palibe munthu amene amagula 50 kg ndiye kuti ndi 25 kg. So ku Russia zinafika size kuti kuna machitika Tsar Nicholas food rationing. Ndi anthu anafika size yona kuti zafika hapa. Ndipo pofika mwezi wa March mchaka cha 1917 zidayamba ngati zamasewera chifukwa azimayi amene ankapita kuwagula bread kusika for anzathuwo amadalira bread ngati chakudya chawo kuli ngati kwathu kuno bwezi tikuti chimanga. Ajendo kumene kumachoka ufa wa tirigu. Akamati bread wakwera ndi ku Russia. Ndi azimayi amenewa amene mmodzi nthawi zonse amene magula chakudya makhala azimayi. Ndi azimayi amenewa ali kugula chakudyachi bread chifukwa chona kuti boma linapanga introduce food rationing, meaning to say munthu anayikidwa mulingo wa bread woti agule mmene tikadapeka itsanzo mezi makhala chimanga kuno zinangati chimodzimodzi. Bread wodulayi bread kuno ali ngati holiday ku Russia ndi chakudya chawo. Ayi ndi maphikidwa awo mmene amaphika kuti ngati chakudya choti
ichi chakudya cha masana. Of course pa varieties koma one of their food zimene amadya ndi bread kuna yathu ndi nsima. Nde zimene zija zinapangitsa kunena kuti azimayi aja chifukwa chotopa ndi kukhala panzere nthawi yayitali adangogwirizana kuti basi tiyambe ma demonstrations azimayi. That is in March 1917. Tisaiwale kuti kuli Blood Sunday. Aha. Kumene chitantiti cha anthu phatikiza wansembe anaphedwa. 1917 mwezi wa March panele pa 8 March. Okay. Azimayi atopa ndikuona kuti bread amene tikumfuna sakupezeka. Basi anangoyamba kwenda mu street. Nde chifoti nthawi zambiri ma demonstrations kapena revolution ikamachitika si mangochitika iyayi. Pamakhala zifukwa nthawi zambiri zomveka bwino. Okay. Ndipo azimayi atayambitsa izi zidapezeka kuti anthunso azibambo amene anali m'makampani atamva zoti azimayi ali mu street. Pacho kunali ma classes full anthu azibambo anasiya ntchito anapanga join azimayi. Azibambonso amene anathawa ku nkhondo ya dziko lonse lapansi amene amakumana ndi mavuto nawonso anajoina mpaka zotsatira zake mzinda wonse wa St. Petersburg imene likulu la dziko la Russia anasonkhana ndikuyamba ma demonstrations ndikuyenda ndipo zidafika mpaka zidakolera mpaka na dziko lonse. Mukuzoona kuti zimaonetsa kuti anthu ambiri amamva kuwawa. That was March 1917. Okay. Mmene zimachitika izi nkuti Vladimir Lenin atabwera mdziko la Russia. Koma kubwera kwake mdziko wa Russia anachita chozembetsedwa. Chifukwa anakalola mdziko la Germany ndipo adamupachira mu sitima ya pamtunda imene mwina ngati nyamula katundu osadziwa kuti katimo muli Vladimir Lenin. Okay. Ndi adajoina nawo ma demonstrations amenewa ndipo anthu ziko lidafika size yovuta mpaka na akuluakulu chipani cha Bolsheviks ndi chimene chinkatsogolera zimenezi. Anayambitsa ndi azimayi chipani cha Bolsheviks chapanga take over chikupanga control ma demonstrations onsewa. Revolution imeneyi. Alowapo andale zinazo. Basi nimezikhalira. Kwati nthawi zimachitika bwino. Ngati mmene zinachitikira pa nkhani yokhuza referendum. 1993. Chakufa Chihana senior ndamene anayiyambisa kwambiri koma kumangidwa kwake abakiri muluza kwamba kwambiri ndikuyamba sosokolera dziko. Ndimene zinakhalira nthawi imeneyo ndithu moti mpaka natsopano ku chipani cha Bolsheviks kunali kagulu kena kamene kamapanga act ngati paramilitary wing asilikali ndithu koma achipani kunoko ndi ayufi kapena makadeti kachinyamata amene wapezeka muzipani. Koma kusiyana kwake kuna kuti kapena tinene kuti ndi Malawi Young Pioneers ya ku Russia amene mwina tikhoza kutero chifukwa kunonso zinaliko. Ndi choncho ndithu. Ndi chipani chimenechi cha Bolsheviks mune paramilitary wing imene inkatsogozedwa ndi munthu amene amatchedwa kuti Leon Trotsky. Okay. Amene amene ngati komanda wa gulu kachinyamata amene makadeti ndipo motsogozerezana ndi anthu anafika mpakana kuti anakafika ku State House ku Palace. Winter's Palace. Zinathika bwanji asilikali anali kuti? Boma linali kuti mmene zinthu zinavutira mdziko wa Russia. Asilikali ambiri mdziko wa Russia nawonso ankamva nawo kuwawa. Moti za Nicholas atapereka order yonena kuti asilikali aphe anthu amenewa, aombera anthu amenewa, abalalitsa anthu amenewa. Asilikali aja they disobeyed the order. Anawasiya anthu kuti apange zimene akufuna. Zitatani kuti pa Black Sunday asilikali avomereze kuombera ndi kupha mpaka wansembe munthu wa Mulungu. Nkutheka kuti mwina asilikali munthu amene zinthu zinali bwino kumbali yawo ndifake atapatsidwa ma order oti akathetse kapena kuti akaombera anthu amene akupanga ma demonstrations anapangadi. Kwa munthawi koma 1917 revolution inaliona kuti afalikira dziko lonse. Ndolo kupanga control order ko muyambira pati. Chifukwa pafupifupi dera lilonse konene kuti kuchitika ma demonstration. Kapena mwina tinene kuti ndi mwambi ujo umene amanena kuti tsiku lakufanyani tengo materera. Mwina mukulankhula kwanu ndikoza kutero. Koma chifukwa asilikali amene akuteteza ndi kumvera ma orders amfumu za Nicholas disobeyed. Tsiku limene lili sana panga that order. Ananguzise kuti zikhale. Mwina nawonse amaona kuti chipulumutso chathu chikhoza kubwera kudzera kwa ma demonstrators. Koma
mademo amenewa anayambidwa ndi azimayi osakasaka ufa wa buledi panalibenso kulengeza mmene zichitika kuna kuti tsiku lakuti tidzakhala ndi ma demonstrations kunalibe. Mademo oyamba ndi misa anakanika koma mademo oyamba ndi azimayi zidatheka. Chabwino asilikali apanga disobey order ya za Nicholas. Zimenezi ndi zimene zinapangitsa kuti kagulu kaja kotsogozedwa ndi Leon Trotsky ndi achinyama ndi kadeti wankulu anakapanga invade Paris ku Winter's Palace. Ndata kapanga invade ku Winter's Palace kunapezeka kuna kuti za Nicholas sakanapangira mwina koma kunali tsopano kudzisiya chifukwa Leon Trotsky sane munthu wamasewera. Mmene dziko layakira palibenso china chimene akanachita. Asilikali apanga disobey order imene alipo. Chimene chinachitika ndi chani? Tsopano kuna kuti nayenso ningodzisiya. Ndipo atadzisiya kunapeza kuti anathawira mdziko la Holland limene pa Netherlands lero. Kumene kujaso anangwira ndi kumbwezeretsa mdziko la chani la Russia. Mwambi omwe ujo kupitilira kuti pokufanyani teko materera mukutero ndi ndi tsiku limenelo tsopano atambwezeretsa mdziko la Russia ndi pamene adayamba kumuzenga milandu yophetsa anthu osalakwa ndi kuzunza anthu osiyanasiyana ndipo chilango chake chinali choti iye aphedwe basi ndipo za Nicholas anaphedwa. Za Nicholas wachoka pa mpando. Chabwe tipitilire ndimafuna ndipangepo comment kuti idali mfumu ya mphamvu anthu amayimvera koma lidafika siku la 40 anthu anakha kuti atopa. Okay, kwina kulikonse kumene zinthu zinasintha tukamba za ku Zambia tukamba za ku Zimbabwe tukamba za kuno ku Malawi zinthu kuti zisinthe zimafika tsiku limene anthu atani atopa. Ndi ku Russia kwa anthu atopa malinga ndi mene za Nicholas amayendetsera zinthu zake. Tipitilire sono waphedwa ataphedwa ndi ulamuliro wa chifumu. Kodi dziko li atalitenge ndani? Chifukwa transition pokwenda kubwera mwina mwana wake poli mwana wake koma mmene wachoka za Nicholas anthu sangalo sakufuna somonake. What did they want? Wina aliyense wa dzina loti Nicholas anada naye kufa. Ndipo solution atu nanga atalowe mboma ndani chifukwa wachoka koma atalowe mboma ndani. Nanga njira imene tingayigwiritse ntchito yoti alowe mboma ikhaliti. Sitikufuna democracy amene sitikufuna monarchy. Trotsky amene ndayikulu a chipani cha Bolsheviks. Vladimir Lenin ndakulu a chipani cha Bolsheviks. Koma onsewa tifuna tipange boma loti lokomera anthu onse. Boma loti tipanga munjira yotani. Nanga po amene atalowe utsogolero alowa mu ndondomeko zake ziti. Tingosankha ndimene okay, what we should do, let's come up with a provisional government. Boma longogwirizira tikukonzekera masankho ndipo anayika boma longogwirizira limene anasankha kuti George Lvov akhale mtsogoleri wake osati so Trotsky koma Lenin koma George Lvov anango lamula just very few months ndimene kunkabwera Alexander Kerensky. Ndamene analamulira from July mpaka na November miezi. Ndipo boma longogwirizira ili linali ndi ntchito yofuna kukonza mavuto anthu amene mdziko la Russia makumana nawo. Anthu akutandala za chakudya chipezeke. Ndipo Alexander Kerensky anapanga promise anthu mdziko la Russia. Ife ngati boma longogwirizira tiyesetsa kuti mavuto azakudya akhalepo. Wani ku dziko la Russia ndadona anthu ambiri analibe malo. Dziko boma linogwirizana na kuti titenga my state ama land owners tipereke kwa ma peasants. Kwa anthu amene akusowa malo tiapatse. These are the promises. Koma nthawi imapita. Mpaka na tsopano kuti pofika mu November mpaka na amene mafika 1918 chaka chatha palibe chimene chikuchitika. Ndi pamene mu November 1917 yomweyo kungachitika the second phase ya revolution. Revolution iyi inayofuna kuthana ndi boma longogwirizira. Latipanga promises sankho, latipanga promise malo, latipanga sankho sizinachitike. Boma silimayitanitsa masankho. Kama koma mbomamo
mwina tikhoza kupita ku nkhani ngati yomweyi tikhoza kufananizirapo ndi Burkina Faso. Mnyamata uyu Ibrahim Traore ku Traore kuja ngati nawo soli kukoma ya kuso kumene kuja sikuti zikukoma kwa iyeyo amene akumva kukoma mdziko la Burkina Faso siyeka ndi anthu a mdziko la Burkina Faso koma anangotenga ngati mongogwirizira. Ndipo people are very much happy with Ibrahim Traore ndi ma developments amene akuapanga mdziko la Burkina Faso. Koma assassination akumana nawo ambiri. So ma assassination is not the so many nkhani inatsopano. Koma tikambeza ku Russia unena kuti zimene zinkachitika ku Russia alitenga dziko alonjeza zisankho sizikuchitika. Ndiko kubwera second phase of Russian revolution. Imene itsopano ndi imene inatsogoledwa ndi chipani cha Bolsheviks. Lenin anali menemo. Uja anathawa wabwerako. Amene ndi amene anayamba kupangisa misonkhano tsopano kuti boma longogwiriza latani lalephera. Tikangolowa mboma ife tikupanga ni promises in follow. 1 land, 2 food, 3 peace. Akwakwambe meje azimana panga promises zitatu zimenezi. Land, food, peace. Anthu akhali nchakudya, akhali ni malo awolima, mukhale mtendere mdziko. Mtendere munjira yotani amanena kuti ifeyo asilikali a dziko a Russia amene akumenya nkhondo mu First World War. Ife tikwauza asilikali a dziko a Russia bwera nkhondo musamenye nawo. Ndipo 1917 ndi chaka chimene dziko a Russia linalamula asilikali ayikoti achoke ku nkhondo kuja. Nde Vladimir Lenin mu kampeni yake amauza zimenezi. Nawo anthu a mdziko a Russia ndi koma ngati tinkafuna mpulumutsi ndi fwa boma longogwiriza taliyesa palibe chimene lapanga. Fwa pa zinthu zonse zimene boma longogwiriza nawalanjeza wanthu palibe chimene chinachitika. Uyu Lenini tikhoza kunena kuti ndi kamuzu wathu akumalawi. Mwina kapena titikwakhala kumalawi. Nangasi anachudwapo sona iseve yatu kati. Ndi zimene zizi zinapangitsa kuti anthu ambiri attention ya mdziko wa Russia ikhe kwa Vladimir Lenin. Ndipo zinachitikadi kuti nayenso chimene apanga ndi gulu la ndi motsogozi ndi Leon Trotsky anakapanga invade kachiwiri tsopano okha kwapanga invade Winter's Palace ndikumuuza Alexander Kerensky kuti idzidzisiyeni pansi. Zikundikumbutsa mbiri ya Idi Amin. Uku zimene mawachita anzako iwenso machidwa zomwezo. Iye adali nyamata ngati msilikali. Asilikali adalanda. Pansi pake nayenso analandidwa. Ndi zimene Russia so chimodzimodzi. Ndi Alexander Kerensky poona ndi mezina alili anadzisiya pansi. Ndipo nthawi yomwe chipani cha Bolsheviks motsogozedwa ndi Vladimir Lenin nda amene anali tsopano atsogoleri watsopano dziko la Russia kuyambira mu November 1917. Ndipo Vladimir Lenin atakhala mboma sanachedwe anadziwa kuti anthu a mdziko la Russia akufuna izi. Anayamba kulanda malo ngati zimene anapanga Robert Mugabe kwa azungu limapatsa anthu achikulu. Yes, even Idi Amin anakalandaso azungu malo kwapatsa anthu. Kuti economy yathu ipangidwe rani ndi maloko individuals. Anatenga tsopano malo onse ndikwamba kumapatsa anthu. Zimene zijenera namba kugula mitima ya anthu ambiri mdziko la Russia. Kuti ngati nkafuna mtsogoleri ndende ameneyo. Komanso analamula kuti dziko la Russia lisiye kupanga participate mu First World War. Ndipo asilikali a dziko la Russia amene nawo nkhondo anabwerako. Zimene zija anthu ambiri mdziko la Russia ayamba kukondwera nazo. Nkhani ya chakudya pang'ono ndi pang'ono anamba kuyesetsa kuti chakudya chidzipezeka. Sanachedwe mu 1918 anayitanitsa masankho. Atayitanitsa masankho sitikudziwa kuti chinavuta ndi chani. Anthu a mdziko la Russia malo movotera chipani cha Bolsheviks mtsogoleri wake kwa Vladimir Lenin anakavota chipani cha Social Revolutionaries. Zinthu zimene Vladimir Lenin anadzidzimuka nazo. Watipulumutsa ndi uyu koma anthu sakuvotera wina. Zimene zija zinapangitsa kuti Vladimir Lenin sanavomereza zotsatira za masankho. Zotsatira zake anapanga cancel ma results ama elections aja. Chachiwiri anathetsa nyumba ya malamulo. Mulomo kuti tizipita kutsogolo tikubwereranso mu nthawi ya zani kolasi. Chifukwa amadziwa kuna kuti ngati angakhalebe mboma
inde wapanga cancel my elections koma parliament ndi mphamvu zona kuti inu sintsogolo impeachment sinu tsogolo vomereza kwa dziko impeachment chifukwa inu simunavoteredwe paliponse tinchotse zimene zijatsopano zimene zinawatetsa parliament ndi anakhazikitsa ulamuliro wa mphamvu. Okay. Nthawi zambiri atsogoleri ambiri amene zinthu zakhala zikuwavuta tinakambambo zachina Dr. Idi Amin amene Idi Amin sati Dr. Idi Amin amene ataona kuti zinamba kuvuta anamba kukhazikitsa ulamuliro wa mphamvu cholinga amafuna azipanga intimidate komanso anakhazikitsa secret police a police agencies omanka namamvetsera kuti anthu amakamba zoti chani zaboma uwangopeze kuti ungokamba zina zake zopoira zokhudza Vladimir Lenin sizija makolo athu ankanena kuti iyi usakambe zakamuzutu amamva palipose nde kungokamba kuchichonso kamba za Vladimir Lenin nde matumizidwa ku Siberia kumeneko ndi kumene kuna concentration camp onse amene ma political prisoners onse akagwira amakaponya ku Siberia ndeti ife kumalawi ndi kugweru kumalawi kulibe gweru koma kuti kamba za mikuyu amini kumene kudaponyedwa achina kamuzu atamangidwa koma kumalawi kuno kumene kumasungidwa ma political prisoners ndi kumikuyu. Okay. Ndi zimene zija tsopano wamba kukhazikitsa ulamuliro adakhazikitsa a police agencies imene matcha kuti cheka secret police. Okay. Komanso ana ndi paramilitary ngati mezi makhalira anthu a Dr. Banda MYP ndi zinthu iyonso anakha pambali pa asilikali dziko anakhazikitsa paramilitary wing ya chipani cha Bolsheviks imene ndi imene mapanga terrorize nde malo moti anthu a dziko la Russia aona kuti tasintha zinthu timafunda zinthu za nyuwani koma zinthu za nyuwani zimene zabwerazo tsopano ndi zokha zimene mapanga za Nicholas Napatu. Ndawo yathu ikupita mwina in 5 minutes time tikwangule kumaliza kwatile kuti Lenin anamba kulama mdziko wa Russia ndi ulamuliro otero koma anamba kuma ndi mavuto azachuma chifukwa dziko wa Russia linali mavuto aakulu ndipo Vladimir Lenin anakhazikitsa mdziko wa Russia munabwera ulamuliro wa chicommunist. Okay. Ngati anthu amamvapo kuti communism kumene kunayambira communism li mdziko wa Russia ulamuliro umene sumamulola munthu kukhala ndi chinthu chomati chinchanga kumati ndi company yanga. Communism and capitalism. Yeah, that is capitalism and communism. So imene ku Russia ndi communism. Imene ma Americans ma British amatsatira ndi capitalism. Okay. So it was nde kunakhazikitsidwa amene wa chi-communist. Okay. Ndipo ulamuliro umene wa chi-communist ndi umene dziko la Russia linalanda makampani onse anthu wamba komanso ena mwa makampani amene analandidwawo nzika zake zinali za dziko la America aso mwa dziko la Britain. Okay. Meaning to say makampani amene sanalinso a dziko la America anali a dziko la Russia. Ndipo anthu zotsatira zake anthu amene anapatsidwa malo aja amati akalima boma limabwera ndikuzenda aliyense amene walima kama lima matumbo okwana 50 20 onse aja boma limatenga ndimakasunga kunkhokwe munthu samasunga chakudya boma ndimene limamba kugawa aliyense chakudya chikatha mudzadikiranso boma lidzakugawireni palibe munthu amene amaloda kusunga chakudya malo mwapatsidwa mudzilima koma mukalima chakudya sungasunge likusunga ni boma. That is communism. Zidatha bwanji malingana ndi nthawi azathu apamakina kuti nthawi yapita. Yeah, so kutha kwa Vladimir Lenin pofika mchaka cha 1924 Vladimir Lenin anadwala nthenda ya stroke. Palibe muyaya. Ndipo atadwala nthenda ya stroke anakhala mchaka cha 1924 anadwala stroke kuona kawiri. Ndipo amene tsopano Vladimir Lenin anapeza kuti 1924 yomweyo anamwalira. Kumwalira kwake ndi kumene kunapereka imene power vacuum moti anthu angapo mchipani cha Bolsheviks ankadziwa kuti atakhala kuti mdala wagwa aliyense amadzimva kuti ine ndikhoza kulowa. Ndipo munali Joseph Stalin ndi amene amadziona kuti ndikhoza kukhala mtsogoleri wa dzikoli amene ndi amene secretary general wa chipani cha Bolsheviks. Kunanso Leon Trotsky amene ni Commissar of War. Kunali Zinoviev, kunali Kamenev. These guys ndi amene amalimba mtima kuti kungogwa uyu ine ndidzalowa. Ndi aliyense amakhala ndi kampu yake mu chipani cha Bolsheviks. Andale ndamodzi. Ndale politics imene mapangira chimodzi. Chifazi zimene tuuzika mbazi. Kwina kuli konse. Sikhozo panga side my examples akuma. Ambiri. Not only in Malawi, kwina kuli konse zimaenda motera. Mu chipani makhala aliyense amakhala kuti politics ndi imodzi. Ndikhoza kulowa. Nde nkhani mwina ngati ya Joseph Stalin amene anakwanitsa kuwina
utsogoleri wa dziko wa Russia anali Joseph Stalin. Chifukwa Joseph Stalin anagwiritsa ntchito udindo wake ngati secretary general wa chipani cha Bolsheviks ndikumanyengerera anthu kumayika maudindo osiyana-siyana kuchipani ije yomangolero magona ukamadzuka statement ya chipani achotsawa kuti asakawa kuti anayika ndi anthu amene plani yake inali kuti pofuna kuwina utsogoleri wa dziko wa Russia adzakhe ndi support yokwanira. Chifukwa kumaliya kwa Joseph Stalin kwa Vladimir Lenin dziko la Russia sina munthu mmodzi, kunali the Politburo imene imayitanidwa ndi anthu okwana angapo, kunali Stalin, Zinoviev and Kamenev. Amene wawa ndi amene ayendetsa dziko la Russia for a certain period of time. Kumapeto kwake chifukwa cha politics Stalin anakwanitsa kugwetsa Zinoviev, anakwanitsa kugwetsa Kamenev. Amene Stalin amamuopa kwambiri ndi Leon Trotsky. So chimene Stalin anapanga ngati mtsogoleri ngati secretary general wa chipani cha Bolsheviks ananchotsa Leon Trotsky mu chipani cha Bolsheviks kuti asakheso ni kuntothola mthanga makupe meneko. Atanchotsa ngati mtsogoleri wa chipani cha Bolsheviks, kenako adapezeka kuti adamuchotsa muboma undunoti osanampatse sanansire pompo, komanso adanchotsa unzika wake wa dziko wa Russia moti Leon Trotsky sanakhalenso nzika ya dziko wa Russia, ndipo adamthamangitsa ndipo adapita mdziko la Netherlands kumene mu 1950s Leon Trotsky Joseph Stalin poopa kuti kumanga khaenda anthamangitsa amayoja ndi katundu akhoza kudzabweranso, anatumiza munthu agent amene akamphera konko ndi atakuphedwa kwa Leon Trotsky kumene kunapangitsa kuti Joseph Stalin tsopano ndi mtsogoleri wokhazikika wa dziko wa Russia. Ndikomekeni kwambiri kuti nkhani ndayitali tikhoza kuchezera pano kwa basi, koma sabata mawa tizakhale tikuonanso zinthu zina zona apapa at least kuti Amalawi tapatsira china chake chimene chidachitika ku Russia. Ndikuthokozeni kwambiri kuti tikakupemphani mapezeka. Tathokoza kwambiri bwana. Ndikhote kupezeka kukhala kopezekadi. Kopezekadi. Ife timadikira ino mukatifuna timabwera. Ngati simunatifune sitibwera. Tiyamike kwambiri kuti mapezeka. Zikomo kwambiri. Mapezeka. Zikomo kwambiri bwana. Ndi mmene tafikira kumapeto masabata awiri tikocheza ndithu ndi nkhani imeneyi mbiri ya ku Russia. Russian Revolution. Ndiye sabata mawa bwanji tizakupasireni soni program ina. Koma ngati muli ndi mbiri yonena kuti simayimvesesa bwino, mukhoza kupereka ndemanga yanu pa nambala imene ikudusa m'musimo kuti timafuna muzakambe mbiri yakuti. Koma kwa mzathu amene mukumvera ku wireless mukhoza ndithu kutumiza ndemanga yanu. Ndemanga yake ndiyokhuza mbiri imene simayimvetsa, kaya ndi ya ku Malawi kaya ndi ya kunja, koma mumafuna titayifukula mu program imeneyi. Mukhoza kutumiza uthenga wanu ku 099 24 92 979 099 24 92 979. Ukhoza kutumiza kumeneko, ife tidziwa tikambirana ndipo tizabwera pano ndi kuyifukula mbiri imeneyo. Ine langa dzina ndi Evans Matola, ndipo pa kamera panali Johnson Mera komanso Chifuniro Dickson amene watifikiza kuno ku Njamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre ndi Melin Pearson. Pitirizani kumvera komanso kuonera Mzati mwakomanonse.